Онтон Тааттаҕа 159 олоҥхоһут мустан олус элбэх киһи олоҥхону сэргиир эбит диэн өйдөбүлү үөскэттилэр. Уруйдан улуу олоҥхобут куонкуруһу Саха Автономнай Республиката 100 сылыгар уонна РСФСР үтүөлээх артыыһа Гаврил Колесов төрөөбүтэ 90 сылыгар анаан ыыттылар. Кимнээх ааттаах-суоллаах наҕараадалары туппуттарын Прасковья Татаринова салгыыр. Унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан ноо диир эбитэ үһү. Ноо! Бу курдук Ытык Күөл Дьулусхан бөлөҕүн салайааччыта Людмила Сой хааһахтан хостоон эрэр курдук биир кэм тохтоло суох кута олордо. Саҥа тэриллибит бөлөххө олоҥхону толорорго бастакыларын холонон көрөөччүлэр эмиэ бааллар. 17 төгүлүн ыытыллар Уруйдан улуу олоҥхобут өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл күрэскэ 13 бөлөх кыттыбытыттан бастакы миэстэни ылары ситистилэр. Олоҥхону интэриэһиргиир дьон баалларыттан дэлби үөрдүм. Сүргэм көтөҕүлүннэ уонна мин санаабар буоллаҕына наһаа түмсүүлээхтик үчүгэйдик толордулар. Аны тылларын бары үөрэппиттэрэ баар эриэхситти. Аха, ну холобура олоҥхолуу үөрэммит да киһиэхэ тыла ыарахан дии. Оттон улуус иһинэн ыытыллыбыт куонкуруска 14 улахан киһи, 4 ыччат бөлөҕө кыттыыны ылла. Барыта 159 киһи олоҥхо алыптаах эйгэтин кытта алтыста. Олоҥхону толорооччу да элбээбит эдэр ыччаттартан, ону таһынан ырыаһыт тойуксуттаҕына ыччат элбээбит. Онон буллаҕына мин бу проект инникилээх дии саныыбын уонна бу Таатта улууһа дьиҥ-чахчы олоҥхо дойдута буоларын өссө төгүл бигэргэтэр уонна бигэргэтэ туруо да диэммин эрэнэбин. Уопсай түмүккэ ыччаттар иккардыларыгар Чымнаайылар үһүс буоллулар, Кыйылар иккистээтилэр, Ытык Күөллэр кыайыылааҕынан таҕыстылар. Оттон улахан дьоҥҥо Ытык Күөл үһүс, Чычымах иккис миэстэ буоллулар. Кыайыы өрөгөйүн Кыйы олоҥхоһуттара биллилэр. Холобура мин бэйэм бастакыбын кытынным. Ыарахан эбит, үлэлээх эбит. Оннуттан бу Галина Ивановна үчүгэй калайан биһини барыбытыгар биир-биир текспытын бэлэмнээн үчүгэй кытынныбыт кылгас бириэмэҕэ. Онтон түгэни туһанан махталбытын тиэрдэбит. Бөлөҕүнэн кыайыылаахтары сэргэ биирдиилээн эмиэ наҕараадалары туттулар. Утум үгэһин салҕааччы, сэһэн сүнньүн тутааччы, түөлбэ үгэһин утумнааччы, кылыгырас тойуктаах, кэскиллээх толорооччу, онтон да атын анал ааттар иҥэрилиннилэр. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.